Mersi pour gard sa randevou avek nou lekip sports. Byenveni pour swiv. Mon konmans avek foutbol. The Lions i lot lekip ki'n kalifye semifinal tournwa pour Lakoup Federasyon. Dan match kar final ki'n zwe ozordi, The Lions ti bat Northern Dynamo 1 gol lo 0. Me antretan, Glacis ti premye lekip pour kalifye semifinal sa tournwa pour Lakoup Federasyon. Dan premye match kar final yer, Glacis i elimin lekip Praslinois Etoile 1-0. Sa rezilta i fer ki Glacis i sel lekip ki pa zwe dan premye divizyon ki ankor dan sa tournwa knockout. Reportaz Ronnie Soulin. Ti annan konfizyon avan match apre ki toulede lekip ti'n vin avek menm kouler liniform. Me apre Glacis ti agree pour servi en lot liniform sorti kot Federasyon Foutbol. Sa rankont ti ant le de lekip pli ba klase ki ti ankor reste dan sa tournwa. Glacis an ver i zwe dan dezyenm divizyon e Etoile li dan Lig Praslin La Digue. Sete Glacis ki ti konmans pli for e kree de bon sans byen boner menm. Telemaque i vwar son lesey fini par lao. E apre 3yenm minit, pas Colin Marie pour Hendrix Labrosse, me son lesey ti tro feb pour enkyet golkip Wilfred Ali. Match apre ti balanse, san vreman le de lekip enkyet gol kanmarad, me ti toudmenm annan sans pour Etoile lo sa korner Bresson, me lesey kaprisyez byen sove par golkip Jérémy Main. Etoile ti'n elimin de lekip dezyenm divizyon oparavan e apiye par zot group siporter vokal, zot ti krwar dan zot sans. Me si ti pou vreman annan en gol dan sa premye lanmwatye, ti'n devret pour sa lekip Mahé. 36yenm minit, bokou lespas pour Mervyn Constant lo lezel, son pas ti parfe pour Labrosse, me li i mank konpletman e gat sans pli kler son lekip pran lavans dan sa premye half. Ti annan ankor 45 minit pour le de lekip fer ladiferans. Etoile ti lev son kalite zwe dan dezyenm half e fors enn de free kick byen boner, me sa enn pour Barnsley Esther ti mank lafors pour vreman enkyet golkip Main. Me 60yenm minit, se Glacis ki ti pas devan. Etoile ti krwar zot ti'n devret ganny en fot lo konmansman sa aksyon, me ler nanryen pa ganny sinyale, pas Marie i kas defans pour Hendrix Labrosse, bon kontrol e pa manke pour fer konte sa fwa si. 1-0, Glacis ti'n pran semen kalifye semifinal, e sa ti'n devret konfirmen 10 minit apre, sa fwa si lo pas Telemaque pour Labrosse, move desizyon defanser Ervin Cadence i aret parkour sa atakan Glacis. Pour sa lekip an ver ti en penalti e en kart zonn pour sa defanser Etoile. Sete Steve Henriette ki ti pran responsabilite, labitid i tap byen penalti, me sa enn i mank konpletman, son lesey i fini byen par lao bar, en sans gate pour Glacis, me osi gard lespwar Etoile vivan. Sete byen sa lekip Praslinois ki ti met presyon lo son oponan apre sa, zot danze ti ankor lo bann free kick, sa enn par Ervin Cadence, golkip Jérémy Main ti zis arive deflekte korner. Etoile ti kontinyen pouse pour sa gol egalizasyon ki ti'n kapab sanz sa match, petet lo sa enn aksyon, pas pour Bresson, sirman sa atakan ti'n devret fer pli byen avek sa enn, e en lot sans gate pour sa lekip Praslinois. E dernyen sans pour anvoy sa match dan prolongasyon ti lo sa free kick Richard Louise, Oredi ti kapab fer koneksyon, me ankor golkip Main ti la pour asir kalifikasyon Glacis dan staz semifinal. Parey ler ou'n sorti kar final, ou'n ariv semifinal, mon krwar i en gran achievement. So, nou trouve i annan en progresyon. Sa vedir la, se semifinal, sa ki arive, konmsi ou kapab dir, ou pa konnen, never know ki bor ki nou kapab arive. Probabilite i osi reste ek Dynamo? I kapab, nou pa konnen. Akoz la, tou tim parey ou konnen, i ti en draw, tou tim i met dan en sel sak. So, apre i swazir. So, i kapab, ou pa konnen, i kapab nou vwazen la menm la, i kapab, ou konpran? So, i ariv koumsa menm. Pour Etoile, en lot tournwa Lakoup Federasyon i byensir lannen prosenn, me pour ariv sa zistans ti deza en gran lakonplisman. Pa'n vreman prepare pour sa konpetisyon. Sa konpetisyon i ti zis en pti avangou pour nou ganny sa leksperyans nivo foutbol plito. E mon satisfe zistans ki nou'n arive. Sa tim in gannyen, mon swet li bonn kontinyasyon. In ganny en pti sans, in met son gol. Alor petet en pti pe plis lasans ler ou gete sa viktwar. Next step pour Etoile la, ki reste zot ziska lafen sezon la? Nou pe target pour nou ganny lig. Actually, nou premye. Nou annan zis en defet. Me mon krwar nou pou fer li akoz nou tim i ase solid. Nou annan en bon nivo pour pour nou kapab ganny sa lig Praslin. E swivan eliminasyon Northern Dynamo, pou napa en match semifinal ant Glacis ek Northern Dynamo. E demen pou annan lot match kar final, 5h30 Stad Linite, Red Star Defence Forces pou zwe kont Anse Réunion. Lasosyasyon Kanou Polo in resevwar en ventenn pagay avek lakonpannyen Amusement Center. Prezantasyon ti fer par Marketing Manager sa lakonpannyen, Terence Sinon. I pa fer premye fwa ki Amusement Center i fer en tel donasyon anver sa lasosyasyon. Lasosyasyon Kanou Polo in retourn an aksyon pour sa dernyen 3 an, e responsab sa lasosyasyon, Philippe Albert, in rod tou fason ki i kapab pour remet sa spor lo sa nivo ki ti ete dan lepase. Bon, i vre ti'n dormi, Kanou Polo. E sa progranm mon ti konmans depi 10 an pase. Akoz ki arive, letan ou fer bann kano racing, pa tou marmay ki enterese fer race. Prezan ou gete, annan marmay i vin la zis pour plezir. Me prezan dan plas plezir, annou fer keksoz ki nou fer zot reste. Akoz nou fer en pti bann pti game, team sport, e zot kontan. Sirtou Kanou Polo, e pour sa nou fer li retournen. E nou ganny bokou marmay osi tou la. Wi. Parey ki Msye Albert in fer resorti, ki vreman sa spor ti'n dorman, kantite travay in ganny fer, e sa lannen en tournwa in ganny organize. E la, pour ki sa spor i kontinyen bouze, lakonpannyen Amusement Center in kontinyen anmenn zot sipor apre ki lannen pase zot ti fer donasyon life jacket. Resaman, finans zot tournwa, swivi par donasyon en ventenn pagay ki'n kout en sonm 83 000 roupi. Terence Sinon, ki Marketing Manager Amusement Center, in prezant Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Giovanna Rousseau, avek sa bann pagay. E nou kontan ki ozordi Amusement Center i pe ede pour nou bann zenn ki zot ganny en spor ki zot kontan. Delo sale pour nou i bokou, i a latrenn, ou kapab dir, e pour nou fer bann spor delo sale. In fact, sa lannen, nou annan van isi, ki mon krwar en bon pe dimoun i konn li. 40 an pase, i ti konmans etabli water sport, ti plito lo kote lavwal, e 10 an apre, i ti entrodwir kano. Bon, sa bann pagay li menm li, nou benefisye li lo la ki kote nou, sirtou Kanou Polo. Akoz pagay ki nou annan nou servi, i pa sa pagay ki sipoze servi. I pagay plastik, e apre son milye i en pe san bout sipor. E sa polo ki la, i fer li vini osi tou, an vi ki nou annan bann lesanz avek bann lezot pei, sirtou La Réunion, e apre nou pe esey pers en pti kou Sid Afrik tou. E si letan vin kot nou, nou montre tou kot nou osi nou annan bon kalite pagay ki nou annan pour nou ofer, vwala. Pour le moman, Msye Albert pe swete ki sak lekol, omwen, i kapab pran par avek en lekip, kot zot ti a kapab fer en lekip junior e senior, parey ti ete dan son lepok. In fer kler ki si bann travay parey i vin en realite, i pou permet ki bann atlet i kapab ganny pti lesanz avek bann etranze. E an plis ki sa, mon annan ankor en proze, e akoz sa kano plastik ki nou servi, i pa sa kano standar, nou kano polo ladan. E mon pe fer en proze 2 an, konnen si mon kapab achieve li, pour mon rod en batch kano ki zis kano polo. E selman pa carbon fiber, e carbon Kevlar. E i osi bon pti sonm, letan mon balanse la, mon 12 kano, 280 000 roupi. E nou bezwen fer proze 2 an, gete kote nou kapab, diskise nou kapab gannyen. Pour le moman, kat lekip i pran par dan kano polo. Dan volleyball, bann match kar final tournwa pour Lakoup Federasyon i konmanse demen, kot la pou annan le kat premye match. Dabor 5h15 lo court A, pou annan match kar final pour bann fanm, sa pou ant Cascade ek Breakaway. E menm ler lo court B, Anse aux Pins Sisters pou rankontre Mont Fleuri. Tandis ki 6h45, pou annan bann match kar final pour bann zonm, lo court A, Premium Spikers pou zwenn Outsiders, tandis ki lo court B, Neo Boys pou zwe kont Neo Youth. E tanto se aksyon Europa League ki repran. Parmi bann lekip ki pou an aksyon i Everton ki pou rankontre Lyon, Villarreal pou fas kont Slavia Prague, Nice pou zwe kont Lazio, AC Milan, AEK Athens, Marseille pou zwe kont Vitória Guimarães e Crvena Zvezda pou rankontre Arsenal. Nouvel Sports i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv. Me si ou'n mank nou bann nouvel sports pandan sa semenn, ou touzour kapab swiv nou paz Facebook SBC pour nou bann nouvel sports, oubyen al lo nou paz YouTube SBC Seychelles. Ankor enn fwa, mon a dir ou mersi byen pour swiv sa enn.